باب باب بيان ما أعد الله للمؤمنين في الجنة. حديث باكل كمشاقي بكون أنتوني فلا. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة ينادي مناد: إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا ترهموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. فذلك قوله عز وجل: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي العنساسوية هجرية باكلة أنيك مناني أني بسبا أنيك مناني أني بناني أني سبا شهر السفر minye hijira sankalo fulana bisuinye o fulana de miladi nasaraw ka jate ba fula ani mugani kele sankalo konontonna bisuinye o konontonna ambe dawra bugu masjid rajabu ambo kono darasubu imamuna an-Nawawi rahimahullah wa ka kitabu kono riyadus salihin bonda mi na ko ala ye nema mi mbila ala nya serenya baga wunye arjanna wa nabi shahid wa bi hurairah radiyallahu anhuma kadi samina bi shahid ma ani aba hurairah talaka je kabu fula bema anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka cide kisini nema baka قال كو إذا دخل أهل الجنة الجنة كوني أرجنة دون دون أرجنة كنو ينادي منادي وللك لا دوب وللك إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا أبافو أرجنة دونكو أباوي أرجنة كنو أكنينا ميا أتسا أبدا وإن لكم أن تسهوا فلا تسقموا أبدا أرجانا دو أباوية أرجانا كنو أكاكينيا أتبنا أبدا وإن لكم أن تشيبوا فلا تحرموا أبدا أباوية أكاكفونا كوية أرجانا كنو أتقروا أبدا وإن لكم أن تنعموا أبويا رجانا كنا كنيما فلا تبؤسوا أبدا أتجل يسر أتجنغ كتسر أبدا ني حديثا مسلم حديثا يمبو نيا يرانا كو على كارجانا نمو من يسر النيما أتجل أتبا وفاكهة كثيرة ala ko ni mogo min donar janna kono ko yiriden chaman de biye la maghtuati wala mamnuati ko yiriden munu ko atettige a wakati tettiga ila atekumantiya mogo shima donc ni nya yiranna ka fo arjanna nema akabbo ewa sinogote arjanna bara shite arjanna salli munun fule su munun fule taklifu munun fule nunu nye jiade ashite arjanna koni yen nema yoro de ani bada yoro alaka ke anni yoro ya alaka ngarjage do arjanna la aha
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة أن يقول له: تمنى فيتمنى ويتمنى، فيقول له: هل تمنيت؟ فيقول: نعم. فيقول له: فإن لك ما تمنيت ومثله معه. رواه مسلم. قد سمنا بسيد القدر ملك جكبوما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولك تشيد كسن النما بكا قال: إن الله عز وجل يقول لأهل الجنة وبودته إن أدنى مقعد أو تنبلو يا ko Abu Hurairah ka hadisan nana ko ala ba fu arjanna denye ko arjanna de natalike mana nema min kadiye iko nata koni arjanna denye fi ngo fi nema nata ala ba fu o biye ani o nyogona kafaraka وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يقول لأهل الجنة: يا أهل الجنة، فيقولون: لبيك ربنا وسعديك، والخير في يديك، فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: وما لنا لا نرضى يا ربنا، وقد أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من خلقك. فيقول: ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟ فيقولون: يا رب، وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. متفق عليه. kadi samina ba seri qudri malaka je kabama kola ka chide kisini nema baka ako inna allaha azza wa jalla yaqulu li ahli aljannati ko ala ba fuar jannati unye ya ahli aljannati ala ba fuar jannati unkew fa yaquluna labbayka rabbana wa sha'adayka arjanna dunkew ba fuantigi ala anyi lamina kunna diya bebe e ala de bolo wal khairu fi yadayka hera be e ala bolo fuladela ahli sunna wal jamaa uka aqida doye ninye ko bolo fulabe ala la bima yaliqu bi jalalihi bila takyif wala ta'til wala tamsil bolo fulabe ala la ala yere bolo fula min kaka ni ala kan masayai anta fo ubennin chogola antu misaliya anta fo utala fana ambu sabataye kuma yere ya fo chogo ma chide nya fo chogo akoy buli sama lima manata an tasjudu lima khalaqtu bi yadayya qur'ana kuna la koy buli sama munyi bali nyemmin dani mbolo fulaye munyi bali ka sujudu bi ay donc qur'ana kono afule chiden ka hadisa kono wal khairu fi yadayka hera be e alaka bolo fula de la bolo fula be alala bima yaliqu bi jalalihi mi hadisa sahlen nana alaka bolo fula be kini hada madende taye ko kini bolo ani numa bolo me alaka bolo fula be yekini de bolo fula bala fa yaqulu hal aradaytum ala ba fari janna dunye yala ajena na nyennema mindi au maujena no yewa fa yaquluna arjanna dumba fa ma lana alla nirda ya rabbana uba fonti gala munna nema mindira amma anta jenaye wa qad ataitana ma lam tuti ahada min khalqika iye fendi amma imam min nyogona di kadam fen worema fa yaqulu ala bafo ala utikum afdala min jalika yala nyemmin di awma nka fendi awma min kausa oyewa fa yaquluna arjanna de umba farjana dunke umba fo wa ayu shay afdalu min jalika uba fo anti ala eye nema min di awma nema juman kausa oye fa yaqulu ala bafo ahillu alaykum ridwani ne alayin kan ni sunjanin ka je nyujigi auka fala asqatu alaykum abadahum fala asqatu alaykum badahum abada awante dimi aw koron
nin ko fente dimi aw korabada nin kan ni sondia nyo jigi awka nte dimi aw koro tuguni abada muntafaqo alay bari musil benna hadisa ina wa arjanna dew ni nema min fana fule ni nye ka alaka jen jiguka ni alate dimu koro abada ni fana nema bele bele baye min kausa hari nema min tumbuka ka koro وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جرير نتاكو جرير وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة البدر وقال إنكم سترون ربكم عيانا كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته متفق عليه. وأن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قد سمنا جرير بن عبد الله ملك جيكابواما قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلتم بتشيدين فيه فنظر إلى قمر ليلة البدر وتشيدين يكالو لجه وياسرو دومي كالو يلي بدفا تاني سبا تاني ناني تاني دورو نكالو شيرا ودوم موبافو دي مكو ليلة البدر كالو يلي بدفا نيسو سبا دلا ko ciiden ye kalo laje o ya soro akalli yele akan noro dafalendo wa qala ciiden ko innakum satarawuna rabbakum iyana ciiden ko mu'minu ma ko sebawma ako aw soni abena tigi alaye anyela kama tarawuna hajal qamara komi anya benin kalo la cogomi la tudamuna fi uriyati natake kanyogo koro Allah jali kama yala kalo atani saba atani nani atani duru jomba fo jonye idon mfana kal aye ubi ayirina jombo fo nyogon tintini nyogon puse tolaw be nyaade bala awa tiden ko yomal khama do mu'minu fana be ala ye o chogodela balmo ala hadisa sahaluna nan nim fana ahli sunna wal jamaa ka aqidai ka fo yomal qiyama do mu'minu be ala ye qiyama keneka do ko ba ye qiyama keneka kele fulanna ni mu'minu do nar janna ube ala ye ubaye qiyama keneka ubaye arjanna kono me kafiru uluti ala ye an rabbihum lamahjubuna kafiru te ala ye lagara munafiqu ta sosoli bola ahli sunna wal jamaa bolo do ko ni mu'minu ye ala ye qiyama kene ka ni munafiqu bede do o ko fa ala ba yire do ko munafiqu la do ko ayi ko ala bena qiyama kene ka kayire yira mu'minu ni munafiqu bela me mu'minu ala ma sabati hadisa ma sabati ko mu'minu baye e munafiqu baye ko ala baya yire yira munafiqun ani mu'minu bela ne ko ama sabati ko mu'minu baye de ama sabati ko munafiqu baye de mu'minu ka yeli de sabatira min nana hadisa kono ko ala bena qiyama keneka mu'minu ni munafiqu bema mu'minu baye ni ko ama sabati hadisa kono ko munafiqu baye donc munafiqu yeli qiyama keneka ka ala ye sosoli bola me minye mu'minu ye sosoli tola ahli sunna wal jamaa bolo be ala ye qiyama keneka ba yar janna sosoli tala kafiru fanati ala ye sosoli tola kafiru ti ala ye aya damado nana aya duru nyogona nana qur'ana kono koyira wujuhu yawmayjin nadiratu ila rabbiha najira ala ko nyu dobe qiyama keneka nyu be qiyama keneka unorole ubella jelike katu utigi alama ayawre kono alali araiki yanjuruna ala ko mu'minu bu kalliunka liumununu kam masirido ubella jelike kata alama alali araiki yanjuruna
salafu do yenin tawsirani sunna wal jamaa ko alla nyine o bella jeli ke kata alama ni aya fulana aya sabana lilladhina ahsanu alhusna wa ziyadatu alakum mu'minun ye bara nyuma ke jinya kono ko nyuman de buye lagara ani jidili nin jidili mimbe alaka kitabu do kateme danfem beka minye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimbe alaka kitabu do kateme hadama dem beka minye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nin jiyadatu min kule ninye chire nya tafsiri annaha nazirun ila wajhillah kolla jelido kata ala yere de kajatima ninye aya julina ha saba anana aya wure kono lahu ma yasha'una fiha wa ladaina majid ala ko arjanna dew min kaduye arjanna dunke min kaduye o buye arjanna kono ani jidi fendo benne ala boloye me munduma cide nyene jidi fen fana tawsiri bi najri ila wajhillah ko kala jelike kala kata ala kanye da malaka jatima ni ayan nani ne aya duruna ala ko la tudrikuhu li absaru wa huwa yudriku li absaru wa huwa al-latiful khabir ayat kono ala ko suratul an'am kono akonye teseka alaye kashe adama la tudriku re munye iteseka alaye kashe adama koiba mankutu ko donko yayira ko nyaba yede me iteseka chogo bede ye ko ebe ala chogo ya beye me baye wala tudriku li absar koreninde yadillu ala anna li absar tarahu ni yayira ko nyewbe alaye walakinnaha la tudrikuhu ko me uteseka ala kala hala bede ye walillahi masalul ala ni mugo ya kun korota ibe tile ye ube taye me sike ibe sike nya do tile la ka a chogo ya bewa itese donc ibaye me nya teseka laje ko ibe a chogo ya lakale abetende nimba kono nimba itese ko oye ala ka damfeni dode janko ala donc nya baye ateseka kala hala bede ye donc ninye aya duruye qur'ana kono munu nya sabati ko ala beye mu'minu bi ala qiyamah keneka mi tiya kono ala teseka ye mogo teseka ala ye kito ka diya nyana mo ya kono teseka ke parce que ala yeli ye nema de arjanna ka nema do de arjanna ka nema o fana teke mogo diya kono ani fana qiyamah hada madembe dan chogo minna ani ka diya dan chogo tekelenya jiya ibe dan chogo minna iteseka ala ka yeli teseka ku ila me qiyama la bi dan chogo la ala ka yeli be ku ila wodi ato ala te jiya kono u yodde lake munye la tudrikuhu li absar do yen ninke de ko jiya kono nyete ala ye wa huwa yudriku li absara mi ala de be nyewye wa huwa latiful khabir ani Musa ka kisa kono tuma min Musa ye ala ye Musa kuma nyogonya Musa ko ala ka ke ale ya le ka ala ye ala ko Musa mallan tarani akoy tese kanne ika janya na mala tese kanne donc ni ya yira jinya kono mo tese ka ala ye hari cide nya sanna yele minke kuma sahale ama ala ye ayen noro de ye me ama ala ye ala te ye kito ka jenya na yala me qiyama ibe ala ye qur'an ayaw nana wala mu'minu be ala ye hadisaw nana wala mutawatira hadisam munu daw benna wala me balimu jama kulu fililen do be ulu ala ka yeli lahara mu'minu bodo uyannan karya o jama kulu uba foma al mu'tazila ko ala te yela gara mu'tazila jama kulu de do unyema ye Wasil ibn ata al-Hasan al-Basri ka kala dendo
wasil ibn atta haklina do kera bolo ko kabaira junubu tigi ko jinya kono manjilata bainal manjilatayn ko kabaira junubu tigi jinya kono ko ite kafiriye ite mu'miniye ko ibe kafiriya ni mu'mina ni nyogonche ko min lagara ko ni donna jahannaba kono ko ite bo ore tumbe ulu bolo aka karamogo de Ali Hassan al-Basri aye Ali Hassan dondola aye karamogo nyininka Ali Hassan al-Basri aya nyininka ko ebe mundo kabaira junbutigi ebe mun fo aka kibariyala ahli sunna wal jamaa be min fo kabaira junbutigi ka kibariyala Ali Hassan yofo Ali Hassan ko akon ne be min fo kabaira junbutigi ka kibariyala ناقص الإيمان مؤمن ناقص الإيمان ناقص الإيمان أكون لبولو مؤمن ديدو مياكال الإيمان يا ناقص لندو ناقص الإيمان كم مؤمن بالإيمانه وناقص وفاشغ بكبيرته كم مؤمن دو لمن يحكم من بالا comme min wuni do ni o degere comme min fashiri do fana ni kabayona junubu hakke min babolo arsenal jama beninde fo kabara junubu tigla bo tumami Ali Hassan al-Basri ni fo wasil ibn attaqo nete ninka ne bolo kabayra junubu tigi mu'minite kafirite Ali Hassan al-Basri ko ne bolo limani hakke min bala mu'mini dedo ni te saka ke kafiriye komi khawariju yemin fo neta ke kafiro komi khawariju yemin fo ntake mogoye fana ko akal limaniya dafalendo komi murjiya ube minka ne ba fore mu'mini do ni akal limaniya naqasilendo ni kabaira junubu min babolo nyuma munum babolo limaniya hakke min bala mu'mini do ni oye junubu hakke min babolo kabaira junubu fashiri do ni oye mu'mini naqasilende do donc tumami Ali Hassan ye ni fo wasil ibn atta aya mabbo Ali Hassan kam majlisi rema yitijalu kur mu'tazila kur ninde uyu mabbo aya mabbo karamo en kam majlisi la ayere tara misri fando ya ayere tara majlisi kriye ayere anaka kalandu kan haklina kala ulay mu'tazila ye nonunde bo mu'tazila usul al-mu'tazilatu khamsa mu'tazila lesiri munumbu bolo nu ka bidia bu ka duru dedo wa hiya al-awwalu tawhid mu'tazila ka usulu folo ko tawhidi me uluka tawhidi ani ahli sunna wal jamaa tawhid munumbu bolo huwa infiradullahi bil ibada ko kelewunte mu'tazila ka tawhid kore munye ويريدون به نفي الصفات ويسمون بنفي صفات التوحيد معتزله بولو توحيد مونيه كمان كوتو نونونغي كابو علala ولو بولو دي توحيد علي man kutu munu sabata yirela ku ge kabo alala لان اثبات الصفات يقتضي تعدد الالهه عندهم parce que معتزله بولو kunniye mankutu sabati alala ko abe komi eye alawu ke ala chamanye ulu fe quoi donc ulu ka tahudi kore munye ka alaka mankutu ge kabo alala nyate alala bolote alala alate kuma alate la resuka nunu na nyokono imaye bun kojema ye kitabu do dila kitabu tauhidi bun kojema be alaka mankutu de sabati o kitabu kono mu'tazila ba fo kitabu ma ko kitabu shirku bun kuje maka kitabu tauhidi mu'tazila ba fo ma ko kitabu shirku ko pasika ye mankutu sabati alala donc ni nyu ka usulu foloye ko tauhidi me ka tauhid la nyine munye kam mankutu ge ka bo alala wasani al adilu mu'tazila ka ewa bidia usulu fulana ube ka bidia belle siri mununka a fulana ko tilenya
ويريدون به نفي القضاء والقدر وتلنيا فنا كوري موني معتزلة وبرو كل تيجتي ولا بكم منك كل تيجتي لأنهم يقولون إثبات القضاء والقدر يلزم عليه الجور والظلم كو باسكو ناني لا تيجي نانيو سباتي على لا كو أبيكم يعني تونياليني جنة أنيو سباتي على لا في حق الله تعالى حيث يعجب عباده على شيء قدر عليهم كو باسكو ناني لا تيجي سباتي كو أبيكم من تونيالي أني جنالي كو أمبو سباتي على لا ko parce que jo ko ala de ya latige ka yi ala soso ko ni ala yi la jaballa gara ko yi tono ko wala ko latige te ko ala hada madenda me e yere be koko ka nyumani ajuguma ko e yere de ka keta wuta uka usulu fulana fule mota jilaw uka bida be usulu mununka fulana fule ninde wa salisu al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkari mu'tajilaw uka bidiya be usulu duru minka minye sabana ye ko kamugo nyamarani nyuma ye kamugo fatanya kabo juguma ma ode uka usulu sabana ye yuriduna bihi al-khuruj ala ulati al-umur me uluka al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar min fulani nye ulla nyini ye munye kabo fama tonyali kelaw ko fe fama munu makafiriya ni fasiku dedo kabayra jurbu tugiro tonyali kelawde ka bo fama ko fe ku kele فالذي يخرج على أولاة الأمور حاجة هو الذي يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر عندهم معتزلة بلو مغو منون بي بوم مساكيو كوفي كاولي مساكيو كما كو كله معتزلة في ولو تيغلا مغو دي باكي كمغو نيامراني نيوماي كمغو فتانيا كبو جوغماما ni lesinu nunun doni ye munya nafa bade be sunna demisenu ka mfule kamunun fo fana mbe kitabu do fo awye abeta kitabu nyina ba be sura kono o kitabu nafa kabo ko sobe kitabu sarahu aqidatu al-imam al-mujaddid muhammad ibn abdul wahhab li fadilati shaykh salih al-fawzan ale be nunun fo kitabu kono aba fo ka sahara kasitila mawbe no iba at-telesrase كتاب الشرح عقيدة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب لفضيلة الشيخ صالح الفوزان parce que ni kalandew ahli sunna wal jamaa demse naye ni lesiri nunun do de donc mo munun be konke nu te ciden ka sunna kono o te sarafu ka tabolo kono o be sira min ka bino do ka bo fama kama ku kele fama munun ni sarati madafa ni ciden kan ko bo ko fe mu'tajilaw de ka haklina do ulu nyana al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar yode abe komi munu nubi o haklina sugo bola jamana kono o yu ka delelaw ke munye ka fama kele ko ciden ko manara minkum munkara fal yughayyiru bi yadihi fa illam tasafa bil lisanihi fa illam tasafa bi qalbihi wa mu hadisa fu ka delelaw lawa donc ni ka o hadisa nyogona ke delilaye ka bo fama kama ku kele mu'tajilaw de ka haklina do parce que mu'tajilaw bolo al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wulu bolo ka wuli fama kama odedo ninde yu kalle siri sabarnay warabiun kalle siri warabiun u kalle siri nanina al manjilatan bayna al manjilataini ko joyoro fula ani nugonche anko ni ali hasan basari farla nyugo nan yoro de la wori ya ko kuma ku mu'tajila basigu yu mabo kabal ali hasan kan majlisima ko ali hasan basari ma wasil bin ata ali hasan kalandendo ayanyi nin ka koybe mum fo kabayra junubu tigila ako mu'minun naqisul iman ali hasan basari ko ako kabayra junubu tigi mu'mini de do mi akalli man yan naqsilende do a wasilu bunu ata ko ay neto haklina ka ne bolo manjilata bayna manjilatain mu'minite kafirite jiyan kono me lagara na donna janaba kono fana tebo ali hasana ko neto ka aya mabbo ali hasana la manjilata bayna li manjilatain koroninde wulu boro mu'tajila boro
kabaira junubu tigi ite kafiriye ite muminiye ibe kafira ni mumina ni nyogonje me lagara ni dona janaba ite bo ninde ukalle siri duruna wal khamis ukalle siri wa ode ambora min no nani nay wal khamis ukalle siri duruna infajul wayid ko ala aye hada madem baga baga ni minye lagara ko abo bo ashira fede ko to manke ويريدون به أن النار لا يخرج منها من دخلها وكل نينو فناي مونيه نوكو كوني على كانكاري من الله رو تاي جانغا كتا من الله رو تاي كوا بابو أسرار يفه وكل سيري دونا نينده نينكوري مونيه ko tanke ala ko mugo ni ala soso ye junubu ke ko ale bido jannaba kono ko lahara do ko ala bobo asira fede ko abido jannaba kono ko ni mugo fana dona jannaba kono ko itebo fa wujabu o kera sababu yo wajibiya anna murtakibul kabiratu min ahli alqibla ko fingo mugo ko ni kabaira junubu ke salli bagawla mugo ba nyesi qibla maka salli ko ni kabaira junubu ke ko ni donna tasuma kono koyte bo wa ghalu man yastahaqqa li ajab la yastahaqqa sawab ko ni mugo min ni la jabade ni no de kaka ko ni sarafana manka ko tanki la jabade kaka ni mugo min ko saraman kaka ni baraji man kaka ni ko ola ko kabaira junubu tigi tanki ala ko ni ala soso ko abido janaba kono ko ala ba ka kankari ko aba bo sirafede ko abido janaba kono ko ni donna fana koyte bo wata jilaw kalle siri durna fulen nanya yala ni haklina fana be fo jamana kono ba te fo abe fo mugo do ba fo janna wa arjan jamana kono ya ko mugo tedo jahannaba kono kabo wata jilaw ka haklina de do na ya me wata jilaw ka haklina de do kalle siri durna ninde u ka filibantanu ka jahiliya abelle siri duru minka duruna de fulen ni nye ko mugo tedo janaba kabo alaka ayaw be ciden ka hadisa sahale umbe odo ante mina hadisa sahale na ciden ko mugo laba min be bo jahannaba ale bo do mugo laba min be do arjanna kono abodo anto muno hadisa bukhari muslim be nala donc haklina muno fulen ni nye nayu me bidia siraw mununge de pitabina unu feuntilela nu bora nu ye aradukuka wo bidia sira nunun kelenkele be ba suru aka hakilna dobe mugo dola jamana inkono ya bo fuy tese ko nye ko do kara dukuka fo aka ahli sunna wal jamaa ka ulama wudu kan nye manu ka doni ke ba akuka kitabu de kala وعن صهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أهل الجنة يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا أزيدكم فيقولون ألم تبيض وجوهنا ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار فيكشف الحجاب فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم رواه مسلم. قال الله تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وأن صهيب رضي الله عنه كارثة من صهيب ملك جيكابواما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ولك تشيدك سنما بكاكو إذا دخل أهل الجنة كوني أرجنة دون دونا أرجنة كنو يقول الله تبارك وتعالى على بافو مسمي ني أهيرا كتا أكورتا لندو تريدون شيئا وجيدكم على بافو أرجنة دون كويه ya labe fendo fewan nema dobe fewan ko oke farankaye ko jide kadi aumawa fa yaquluna arjanna dunke ubafo alam tebu yad wujuhana ubafo ala yala edema amunye da ujeyawa alam tudkhilna li jannata wa tunjina minan nari yala edema ando arjanna kono kan kishi kabo tasuma mawa
fayaksifu alhijab ala be hijabu min be ala ni arjanna denunce abe hijabu wuli ube ala yereye fama utu shay'a habba ilayhum min najri ila rabbihim alama nema shidi arjanna dunke ma arjanna kono nema min be kallajeli ke kata ala yere jati ma nema min bobo ala be hijabu korta ka boyna arjanna denunce arjanna dum be lajeli ke kata utigi alama ni hadisa muslim hadisa yimbo ala ko masamin korta lendo innal ladina amanu wa amilu salihati ala ko mo liman ya haqiqa kabara nyumo ke baraw kala siralaye bennatiren ka tasirama yahdihim rabbuhum bi imanihim yawmal qiyamah do tigi ala abu kanda kata arjanna ma ku kanda kata ukar janna so manu kan liman ya sababu ye tajri min tahtihim al-anhar ko be boliuka sankancin nu ka iri ukoro jiko diko nono ko doloko nunun ko lama nin ko nani be boli ka bo uka sankancin nu ka iri ukoro fi jannatin naim ube arjanna kun arjanna min nema lendo dawahum fiha subhanaka arjanna don ka wuleli arjanna kono nu ba fe kan nema min wole ka dufe min wole kana wirema ubafu subhanaka allahumma ubena ube ukadwa wiye woye watahiyatuhum fiha salam arjanna don kan yugon fo arjanna kono salamu dedo salam salama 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 salam ukan yugon foye salamu da arjanna kono wa akhiru dawahum anil hamdulillahi rabbil alamin ukan woleli laba wayede kafo tanube alaye dan fembe tigi ala alhamdulillah alladhi hadana lihaja tanube alay masami nyankanda katannima wama kunna linahtariya laula ni hadana allah antum tisika kanda katannima ni ala tumman kanda allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. قال مؤلفه يحيى النووي غفر الله له فرغت منه يوم الاثنين الرابع عشر رمضان سنة 70 و600 نيني رياض الصالحين اللبنية كابابيو إمامنا النووي أقول نين كتابون كو الاتلالا على كو تنندو كو ميني سنغلو تلتاني نانينا hijira kabe keme wolon fula hijira keme woro ani bi wolon fula hijira keme woro ani bi wolon fula nin kitabu dirana kabe odema sungalo atani nanina ambe ala deli kitabu inda farani arjanna ko minye ala kam fana ka ko dafa ku laban ki arjanna ko ye kitabu laba allaba na arjanna ko la cogomi ala kan fana laba arjanna kono anye nin kitabu indamina an fana nin kitabu sarahu indamina ewa 2009 anye nin kitabu sarahu indamina wodela bi kana ba ewa 2000 kana ba fula ba fula ani muga ani kele 2009 fuda daminana kana ba bi minye imamu na nawawi yere ale fatura hijra keme woro ani bi wolon fula ani woro imamu na nawawi yere fatura wodela keme woro ani bi wolon fula ani woro hijra nawawi fatura wodela antum ba ke kam min kasarahu kala min ya sarahu antum be kala kono muhammad ibn salih ulayfimin ale fatura hijriya bakele ani keme nani ani muga ani kele alaka hinna fula bema inshallah minye riyadu salihin banne ni allah sunna dogo kungule ambena kitabu wereta me kitabu sani dogo kungure lameli kela ubu ka hakilina di banjugu kamara ma sani dogo kungure
parce que sungalo tallaba antunye kitabu do damina usulu salasa adiyara lamelike la chama ye ka weleliw ke ka misasiw nati ko an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dafa ni hakilina sabatiro o kan an n'o kitabu ye an na sagi ka taa ka lesiri la k'ale kala fɔlɔ komi caman y'a lamɛli kumasa diyariw ye ko fɔ a ka dafa ni hakilinaw bilala o de kan ko an ko kala fɔlɔ an bɔta ko kala ni ala sɔnna an ka dereso la o tɛ wagati janta parce que an ka dereso ka jan dɔɔni miniti 30 eri kɛlɛ donc o ye kitabu ni ala sɔnna o tɛ tan caman tan bolo ni a sabatira hakilinaw sabatira ka fana ayi an k'o to ye min ye kitabu tawhid ni muhammad bin abdul wahab an k'o ta siɲa kelen direct ka nin to ye do hakilina ka kɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔni jaabu ka di sani wa derisu wagati ka se quoi dɔgɔkun wɛrɛ ka se donc an bɛ sinsin min kan an b'o ta ni ala sɔnna donc ɲininkali minnu bɛ mɔgɔw bolo bɛɛ bi u bɛ se k'u ka ɲininkali kɛ ka taa wagati tɔ na وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينغالي فلو يلا موبي سكا سلي بدا موقف وإنا فتيجانيا أنا يوانا يقرأو أما فينا فرنفاسيا بلا نا يصرو مصر قرأبي misiri min bida misiri tɛ bida tɛ kala kɔnɔ i jiya k'i ka seli kɔ misiri suguya kɔnɔ i kana seli bida misiri kɔnɔ ka taa sɔrɔ i bɛ se ka suna misiri sɔrɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ na suna bɛ kala kɔnɔ nka n'i ma suna misiri sɔrɔ n'a sɔrɔ bida misiri lo filɛli bɛ kɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ laseli la n'a sɔrɔ a bɛ bida ka bida min bɛ a bɔ silamɛya kɔnɔ i n'a fɔ n'a sɔrɔ a sigin bɛ diɲɛlatɔgɔ zikiru le kan walima sigin bɛ shirkuya le ka filankafɔya kan walima sigin bɛ fɛn wɛrɛ bato kan min tɛ ala o taala ye o tigilamɔgɔ i y'a kuma fɛ k'a lali ka wele ka taa diinɛ ma ka wele ka taa silamɛya ma ka dalilu ɲɛfɔ a ɲɛna fɔcogo la min cɛ